Hola amigos, ¿cómo están? Aquí su amiga Shirley Dobin Rosenthal desde Aco. Miren qué belleza. Estas paredes se llama Acre, Aco. Es una de las ciudades más antiguas del mundo. Esta ciudad se creó en el año 1500 antes de la época actual. O sea, imagínense, todavía no existía el mundo el mundo cristiano. Esto se creó en el año 1500. Estamos nosotros en el año 5780 judío. O sea, fue creado en el 1500. ¡Qué belleza! Y fue el fuerte y las ciudades más importantes de aquí. Entraba todo el mundo, entraba por aquí a Israel. Eran las ciudades más importantes. Y en el año 700, después de la era actual, después de la era cristiana, ahí entonces fue destruida. Se llama Aco, Acre. Vean qué belleza. Su amiga Shirley Dobin Rosenthal para servirles desde Israel en Aco. Vamos a caminar un poquito por acá y vamos a ver la parte de atrás. Miren las murallas. Qué grueso. Qué gruesas, tan bellas. Qué bonitas. Está el mar ahí. Hace un viento precioso. Miren las paredes llenas de palomas preciosas. Qué lindo. Y aquí vemos parte de la destrucción. Cómo se ve todo. Qué increíble está todo esto. Por acá vemos la muralla. ¿Cómo se ve? Vamos a subir un poquito. Vean las murallas, qué bonito. Era un fuerte precioso. Y era un fuerte. Y en llegaban todas ahí hay ventanitas donde sale, ¿ya vieron? Aquí, para que la gente no atacara. Bueno, desde ahí se puede ver el mar arriba. Pero voy a salir porque voy a ir al otro lado para que veamos cómo está allá abajo. Aquí llegaban todos los mercaderes, todas las cosas que compraban y vendían. Era la ciudad más importante donde llegaban a vender. Y también, miren qué bonita toda la pared. En cada lado hay ventanas. Miren aquí qué bonito. Qué bonito. Aquí hay una como ventana. ¡Qué belleza! Miren qué belleza. ¡Qué belleza! Esto es Aco, esta es la muralla. La muralla en Aco. Llegaban los buques y estaba una ciudad protegida. Precioso. Y se siente el viento. Delicioso. Delicioso. Delicioso, sí. A ver, nos van a decir unas palabras de Aco. En este bello lugar, Aco, es uno de los lugares donde hubo más habitantes israelíes y judíos, donde la mayoría de los rabinos israelíes estaban acá en Aco, hablando en el tiempo medieval, desde el tiempo del Rambam hasta el tiempo del Arizal, hace más o menos 400 años. Fue después de la destrucción de 700, del año 700, después de la época cristiana. Y vean qué lindo. Ahí está. O sea, fue creado en el año
1500 antes de la época cristiana. Y vemos qué belleza, cómo están las paredes. No se alcanza a ver cómo está todo. Miren esa muralla, qué belleza. Cómo está la gente ahí pescando. El que habló fue mi hijo que vive aquí en Israel. Estamos acompañándolo, que tuvo su bebita. Muchísimas gracias, su amiga Shirley Dovin Rosenthal desde Akko, la ciudad de Acre, en Israel. Escuchen qué bonito se escucha el viento. ¡Wow! Precioso, maravilloso. Les mando un gran saludo, un beso muy grande a todos mis amigos. Gracias.